Bi hurmeta mezinatiya xwe kî ya Rabbî. Izzet û ezemet û bi qudreta xwe kî. Tiştê ku em dixweyîn tu ji me re miyeser bikî, muwefeq bikî, me jê faydalanmîş bikî, me û misilmana te. Ji ruhê Resûlê Ekrem al û eshab û etbaê wî, ji ruhê musennif şarek ê ku îlgîremîş bîn El Fatiha. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vac. Ha? كتاب قول السرات في شرح المقولات للفقير إلى الله Elhamdülillahi vacibil vücud. Evet. الهموندي الكركوكي. Vam seri ev wala. أري أري تمام. Elhamdülillahi vacibil vücud. Ew Xwedayê ku hemdî Xwedayê ku vücuda wî wacibe li zatî vücubiyet necbu tişkî ji bo zatî bî. نعم. Ê vacibil vücudê li geyre ne vacibil vücudê li zatî Xwedayê. بله زرا. Mubdi'i kulli faydin vecud. بله. Mubdi'i kulli faydiyye o camiriye yani fayd maneviyatê bi qalbi bircîne ser dilê merva qalbê merva aqlê merve. أبي كش بحر وجامي. عدمي سيدا أبي كش آه. بحر عدمي إنسان آنية وجودي فيضا وجود مبدئي وي خدايا بله. Xalqil cevahiri vel a'rad. Xalqê ku tiştê ku mewcudê ew kê ku qamê bi zatê xwe ne û ê ku qamê bi geyran e. بله. لنكون في الشهادة على وجوبه من خيرة الشهود. Ji bo ku em bibin بله. di şadeya li ser ku wacib vücud e em bibin ji xeyrê şahada. مم. بله. Çünkü wexta ku em bizan bin ku vücuba vücuda wî ji bo zatê wî ye مم. û xalqê cewher û e'rada ew e xalqê kaînatê her tişt ê wî ye مم. ê wê gavê em jî demekî ê wî ne mexlûqê wî ne em ê şadeyî bidin bi en xeyrê şadeya ku xaliq ew e. بله. û wacibül vücud jî ew e elhamdülillah. مم. والصلاة والسلام على من ذكى النفوس وأنار العقول. صلاة والسلام سري محمد كو نفسا تمیز کریه ج عقاید بوزق و شرک و کفره و انار العقول و عقلا منور کریه. وعلى آله المنتسبين إليه وآله منسوب بالغنا آل محمد كتبه بني هاشم بن المطلب وأصحابه المقرئين بصالح الأفعال المقربين بله. أو أصحابه مقرب بصالح الأفعال بفعل باشي لفعل باشي صالح أعمال لديه لجم خدا عمل باش. بله. وعلى آله ولسر أتباعي بن أتباعي بإحساني تابعي تابعي قنجي دم تابعي أينما حلوا الكدري دم رب. بله. ومتى وجدوا كدري شيبن رب. بله. صلاة وسلاما لا يحصرها حصر صلاة هناك عدد صحيح ولا يعلم كيفية كمالها وجمالها سوى الله أحد غير خدي جوابنا كمالا وان صلاة وشوق وان نور وان غين خدا بيضا كتنا. بله. وبعده بله. فقد سألني بعض الطلبة لدي طلبة الجمن خندن أن أشرح مقولات العلامة القزلجي. نعم. مقولات العلامة القزلجي بيان شرحا سهلا مختصرا شرحك راحت كن نعم. مقتصرا فيه على شرح العبارة وذكر المسائل. Sadece ez dirêj nakim, ez ikhtisarê bikim di vê şerhê de ser şerha ibara û zikra mesala. نعم. ليكون مقدمة إعدادية كبك بمقدمة. Hazirlixî li şerhî deqîqî se'bî ji bo wê şerha înceya zor ew şerh jî lil Ellamet El Qeredaxî ve şerha Ellamê Qeredaxî. Qeredaxî dibe ser Qizilcî ye. Seyda min eva Qeredaxî jî daxistibû Qeredaxî feqîyê Qizilcî ye. Li malê xwendiye wî ewilî şerh kiriye ji xwe. Şerha wî zor e hinkî. Feteweqqeftu an icabeti icabeta ba'di talebe heta şerah Allahu sadrî Xwe tala sîngan fere kir lemma seelenî wexta ku ji min sual kir. Feecebtu bi şerhin yubeyyinul murad muradê beyan bike ve yutemmimul mufad faydeyê temam bike muqtesiren fil xîlafatî di xîlafata di îqtîsadê bikim ala zikril eqwalî dûne mala. Ez ê qewla bibêjim ama çi di heqê wan qewla de ji başiyê we ya di eleyiyê wan de ji nebaşiyê ez nabêjim. Ve ma aleyha. Û maa zikrî ba'dil fewaidî şerîfetî î fewaidê refî'e jî zikir bikim. Ve etmemtuhu fî eşrî seatîn min deh saeta de qedand. Ve semeytuhu qewlu surat qewlê refî fî şerhil meqûlat. Çima nav ev e? Li kewnî mexûze min kelamil ulemai sadatî çimkî ev ya jî malê min nîne min ji alima girtiye. Îndî ji bo ku Musa nav kiriye feyutabiqu el ismu el musemma nav qewl û surat e û musemmayê wî jî ku eqwalê ulema e min ji wan neqil kiriye ulemayê mezin e ê madam ku se qewlê refî di şerha meqûlat de. Wallah es'ele es'elu en yuzîle bîhî El muamma, tiştê ku muamma ye yanî hela wî zor e û Teala wî muammayî zaîl bike, hela wî zaîl bike. Wa we hesbî we ni. Ev ê ku girtiye qapalî ye wî veke, wî rake belê. Ew muammatiyê li serê rake. Wa we hesbî Xweda ji min re bes e we ni'mel wekîl en qencê ku merî îtîmada xwe bide serê jî ew e. Wela hewle anil masiye îlla bi ismetillah, hewla ji guna nîne îlla bi muhafiza Xwedê ye, wela quwete ala taatî îlla billahil aliyyil azîm, bi Xwedayê ku alî ye û mezin e, quweta taata jî ancax bi wî ye. Bes e îro em îca sibê ehe ehe ye. Tamam. Haydi emanetê.